Izložba prikazuje momente iz istorije 3 subotičke gradske kuće, nacrti, fotografije, novinski natpisi i ostala arhivska građa iz Subotičkog istorijskog arhiva nalazi se pred posetiocima u vestibilu gradske kuće. Osim toga, pred posetiocima su i vredni eksponati, krst sa druge gradske kuće, zvezda petokraka koja se na sadašnjem tornju nalazila do sredine 90-ih, kao i elementi od žolna i keramike. Mogu da se podsete i mogu da vide nešto što govori više od 2,5 veka subotičke prošlosti. Subotičke prošlosti u jedne dimenzije zapravo razvoja civilne vlasti. Gradska kuća je uvek bila središte administracije. Administracija odslikava kako se razvijao grad. Uvek je bila nekako ta veza između razvoja grada, administracije, lokacije, odnosno objekta, vrlo jasna i vrlo se lepo može pratiti. Prva subotička gradska kuća podignuta je 1751. godine. Nju je zamenila nova, veća građevina 1828. godine, da bi pre 100 godina bili završeni građevinski radovi i osveštan krst na današnjoj trećoj gradskoj kući, simbolu Subotice. Ova građevina od 1966. uživa najviši stepen kulturno-istorijske zaštite, 2008. izabrana je za graditeljsko čudo Srbije, a i dan danas predstavlja pre svega administrativni centar Subotice i to baš onako kako je i zamišljeno u projektima arhitekata Jakaba i Komora s početka prošlog veka. Jako ga je teško štititi jer ovdje radi nekoliko stotina ljudi i svaki dan ulazi ovdje nekoliko hiljada ljudi. Znači ovaj objekat živi i pod punom je eksploatacijom. Znači mogu da kažem skoro da ga je praktično nemoguće paziti na nju. Znači iz ugla zaštite. U ovoj kategoriji su manastiri, tvrđave, objekti koji se ne posećuju. Jako je teško štititi jedan objekat koji ima ovakav nivo eksploatacije. Ogroman je izazov. Izložba osim građe koja se tiče same gradske kuće obuhvata i istorijske momente kroz koje je prolazila. Gradska kuća nakon dvogodišnjeg ukrašavanja 1912. godine predata je na upotrebu u punom svom sjaju, a zatim preživela 2 svetska rata i u političku istoriju ispratila bezmalo 10 država. Danas predstavlja spomenik kulture, graditeljsko čudo, administrativni centar, simbol i ponos Subotice i svih njenih građana.